Nah, ada order masuk nih. Halo Mbak, saya dari driver Gojek. Posisinya di mana ya? Oh iya, di situ. Oh terus? Oh iya, jadi di... Halo? Halo? Ah elah, mati lagi. Pasti pulsanya habis nih. Mana masih pagi, konter belum ada yang buka lagi. Gue jalan ke sana dulu dah. Yo, Ini Jang, lu jualan pulsa kan ya? Iya. Kalau jualan nasi uduk mah, no, pos ah. Elah, beneran nih. Iya beneran. Lu mau isi pulsa? Iya, pulsa gua habis nih. Tadi mau nelpon customer, malah habis. Sip. Isi pulsa yang berapa, Jang? Cebana aja. Berapa nomornya? 081 Hah? 284 Hah? 945 Hah? 38. Ceban deh. Iya. Bentar, gue isiin. Aduh, Jang. Gue lupa, saldo gue habis. Barusan ada yang ngisi cepet soalnya. Lalu gimana sih? Jualan pulsa kagak ada saldonya. Bentar, gue isi dulu. Telepon pesan. Lama gak nih? Customer gue nungguin nih. Paling 2 menit ya. Udah, gue tungguin. Halo agen pulsa, dari Anjosel nih. Isiin saldo ya, biasa. Oke, ditunggu ya. Udah, Jo. Udah, tunggu lagi kirim. Yaudah, cepet dah. Nah, udah masuk nih. Tunggu ya, tinggal gue masukin nomor yang tadi. Iya. Waduh, Kenapa lagi lu? ini kok nggak ada sinyalnya di sini. Perasaan sinyal gue di sini bagus. Aduh, gimana sih lu, Jo? Emang gue kayak operator apaan? Tunggu, gue cari sinyal dulu sono. Cepet dah. Lah, mana tuh orang? Malah ngilang. Nah, ada nelpon nih. Halo Mbak. Iya ya Mbak, tadi pulsa saya habis. Konter belum pada buka. Jadi posisinya di mana? Oh, di pas belokan. Iya. Oke, saya meluncur. Mana ada sinyal? Kagak dapat dari tadi gue. Nah, ini. Ah, kok gagal? Coba lagi. Dah, kok gagal lagi? Woi, Jak, lagi ngapain lo? Halo Bang. Ini gue lagi isi pulsa. Oh, ngomong-ngomong, itu semalam bola berapa skornya? Bola mana lu, Bang? Itu Liga Champion, Madrid lawan Arsenal. Ah, kagak tahu gua. Tidur semalam. Ah, biasa lu nonton Jo di pos. Bisa dah, Bang. Bentar apa? Nanya dulu lu. Gue lagi kesusahan isi pulsa ini. Susah kenapa lo? Nih, sinyal gue dari tadi naik turun, udah tiga kali gagal ngisi. Lu ribet nanya-nanya. Ya, baru nanya gitu aja lo. Ya udah, lu mending liat Google, liat skor bola. Siapa tuh Google? Anak mana? Google Bang, Google, masa kagak tahu. Kagak tahu gua. gituin di handphone. Ah, gua mah nggak yang sama gituan. Cabut aja gua dulu lah. Kelamaan di sini. Dih, orang dia yang duluan yang mulai nanya gua. Dasar orang tua. Eh, Apaan lagi, Bang? Apaan balik lagi sih lu? Kagak, gua mau ngasih tahu aja. Lu kalau sinyal yang ada, lu beli di material, babalin, jual tuh di sana bisa jual. Suwe, dikata mau beli batako gua. Dasar orang tua. Nah, berhasil juga dah. Dah, gua balik ke pos. Jadi ribet gini, gara-gara Bang Jupri. Alhamdulillah, pagi-pagi udah ada 5 orang yang ngisi pulsa. Ntar kalau si Jali kesini gua tagih, orang udah gua isi pulsanya. Yo, Weh, juragan. Baru bangun nih juragan. Ah elah lu. Udah kesini gua. Gimana? Lu masih pulsa, Riz? Pulsa, nggak usah. Pulsa gua banyak nih. Ada cepet, lebih gope. Oh. Jo, lu tau gak? Masa nih pulsa ada yang ngisiin sendiri? Isiin sendiri gimana lu? Wah, nggak tahu deh. Kayaknya sih nih ya, ada yang salah ngisiin pulsa deh ke gua. Kirimnya ke gua. Ya bener lu. Nah, ini buktinya. Pulsa gua tadinya bisa gope perak, jadi cepet gope. Apaan cepet gope? Ribet amat bahasa lu. Elah, 100.000 lebih gope perak. Oh, kok bisa sih? Belum bener dateng di sini. Ah, udah. Yang penting gue mau beli kuota dulu ah. Riz, ngomong-ngomong, lu kan dapat rezeki tuh, bagi-bagi nih apa ya? Makanya lu bagi-bagi. Ayolah, kan bukan lu sendiri yang ribet isi pulsa. Ya juga ya. Ya udah deh, mau berapa lu? Sudah banyak, 20.000 aja. Kalian aja semua Jo. Ah enak. Jangan Riz, yaudah 20.000 aja. Nah, kalau 20 sih nggak apa-apa dah. Nggak kurang nih. Kagak lah, yaudah transfer aja ya. Oke. Kok cuma ceban lu kirimnya? Udah lu, nggak terima kasihnya lu. Jadi yaudah. Emang lu lagi ngapain Jo di sini Jo? Tadi gua habis nyari sinyal. Nyari sinyal? Iya. Emang kemana sinyal lu Jo? Tahu dah. Tadi gua nyari sampai ujung sono noh. Akhirnya dapet juga. Soalnya tadi si Jali minta izin pulsa. Nah, terus kemana si Jalinya sekarang? Ya tahu. Lagi narik kali. Soalnya tadi ditelepon sama customernya. Oh ya udah. Gua pergi dulu ya Jo. Kemana lu? Mau ke wisata bahari gua. Wisata bahari? Iya. Wisata bahari itu pantai apa museum? Warteg. Lah warteg. Lah iya. Kan warteg kan namanya Bahari, jadinya wisata bahari. Ayolah, gua kira mau kemana. Yaudah, kalau kayak gitu gua ikut. Laper, belum makan. Ayo, tapi gua nggak bayarin ya. Iya. Berarti si Jali bilang belum diisi pulsanya. Kata dia sih begitu, belum diisi. Pas gua mau jelasin dia malah kabur. Wah, bohong tuh anak. Pasti dia nggak mau bayar tuh. Tahu dah, ntar juga katanya mau kesini dia. Kita lagi nganterin bokapnya. Wah, parah tuh orang. Nah, itu dia nih orangnya. Wah, mana? Oh iya tuh. Yang mana? Apaan? Tadi pagi kan minta kirimin, udah gue kirim, masuk kan? Nah, itu dia mau gua omongin ke lu, Jo. Ngomongin apa? Iya, kan gua minta isin pulsa. Gua tungguin malah gak lu isi-isiin. Untung gua isi di konter pulsa depan. Lu takut gua utangin, Jo? Belum terima gimana? Iya, belum terima gimana lu, Jal? Buset, ikut campur aja nih orang. Nih Jo, kalau udah keisi mah gua nggak mungkin isi lagi di konter depan. Udah, Jal, orang udah kepotong tuh saldo gue. Tapi gua belum terima, Jo. Cek aja bukti transaksinya, kan ketahuan. Nah iya, coba cek, masa gua bohong? Iya, gue cek nih. Masa gue bohong? Gimana? Gue, Jal, lagi dicek. Soalnya hari ini gue banyak transaksi. Cepet dah, mau berak gua nih. Berak sore-sore lu, Jal. Lah, kenapa? Emang nggak boleh? Gak apa-apa sih, bagusan kan pagi. Bagusan mana? Jaksel. Itu kebagusan, oncom. Gimana, Jo? Iya nih, kok kagak ada ya? Gue kirim pulsa 10.000 tadi pagi. Cuman ada 20.000, 15.000, 100.000, sama 25.000. Tapi ini siapa yang ngisi 100.000? Perasaan nggak ada yang ngisi 100.000 dah tadi pagi. Nah, nggak ada kan? Nggak bohong kan gua? Ini nomor siapa yang gue isi 100.000? 081 284 985 683. Mana gua tahu? Coba sebutin nomor lu, Jal. 081 284 985 638. Waduh, salah nomor gua. Ini kebalik nomornya. Coba gua lihat. Lah iya, kebalik lu. Mestinya ini di depan, bukan di belakang. Mampus dah gua. Mana cepet lagi gua isinya. Gede banget salah isinya lu, Jo. Poris, perasaan tadi pagi lu bilang ada yang salah kirim pulsa ke nomor lu ya? Iya sih, tapi masa lu salah kirimnya ke gua? Nomor di Indonesia jutaan loh. Bisa nyasar ke nomor Timur Timur. Coba lu cek aja nomor si Poris. Berapa nomor lu, Riz? Belum hafal gua. Semalam baru ganti nomor. Nomor yang sebelumnya angus. Lu telepon aja, Jo. Nomornya nyambung kemana? Iya, coba gua telepon. Nah, kan bener nomor lu, Riz. Lah iya ya, kok bisa kebenaran gini sih? Nah, berarti lu tersangkanya. Di mana gua tahu? Lu yang isiin, lagian kan lu juga baru sadar tadi. Ya juga sih. Ya udah, jadinya gimana? Gimana apanya? Ya bayar lah, kan udah gue isiin pulsanya. Ya Jo, gua belum ada duit. Aduh. Ya udah, beres kan? Lurusin dah tuh lu berdua. Gua mau berak. Ya udah, gua bayar habis bulan ya. Bulan, Riz, sekarang masih tanggal 3. Lagian emang lu kerja, lu kan nganggur. Ya tenang aja, bulan ini gua kerja. Nyantai aja sih. Ya, hapes gua. Udah, gua pulang dulu ya. Mau berak gua. Lah, kok berak? Lah emang apa? Kata lu kan tadi kalau berak sore-sore. Ah, udah. Ya. Gue nyari malah diutangin gua 100.000. Jo, kayaknya lagi senang lo. Pesan dari Hong Kong. Oh, lo dari Hong Kong. Ah, udah. Oleh-olehnya dong. Oleh-oleh apaan sih, Bang? Ribet banget tuh dari pagi. Oh iya, gara-gara lu nih. Ah, gara-gara gua kenapa? Itu tadi pagi gua lagi ngisi pulsa, lu ngeribetin, jadi salah nomor gua. Kirim Nah, pulsa. lu yang ngisi, gua yang disalahin. Iya, gara-gara lu. Itu mah DL. Udah apaan tuh? Cerita lu. Woi, dasar palayam. Kenapa sih? Rolling. Action. Nah iya, coba cek. Dah, Action. Rolling. Siapa ya? Ah, biasa lu tuh. Ya, nggak tahu gua, Bang. Dari sini. Rolling. Action. Jadi sekali. Iya. Iya kan ini adu-adu.